Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast taas Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut. Ja täna me räägime uutest algustest. Te võib-olla ootate informatsiooni selle kohta, mis maailmas toimub, mis uus algus meil ees on. Ma usun, et te teate seda igaüks. See maailm, kuhu me oleme jõudmas, on nii kaugel. Ja võib-olla see, mida te ei oota siit, on see, kui ma ütlen, et see, kui kiiresti me sinna jõuame, sõltub sinust endast, sinust. Sest uus elu algab siit. Igal sekundil me oleme võimelised looma endale uue elu. Mitte ei ole võimelised, vaid loome. Sest igal sekundil meil on võimalik valida, millisel, kuhu suunas me liigume, mida me teeme, mida me mõtleme, mida me ütleme, millised tundega me ütleme, mida me enda sees hoiame, mida me välja laseme, mida me tervendame, milliseid varjupooli me endas vabastame ja nii edasi. See kõik sõltub igast järgnevast sekundist. Ja sest iga sekund on uus. Iga sekund on uus algus. Iga sekund on uued valikud ja kõik see mõjutab sind ja sinu sees olevat energiat, sest see on see, mida sa nagu, millega sa lood, on see, millist energiat sa välja kiirgad igal hetkel. Eks siis iga hetk sa saad valida uuesti ja uuesti ja uuesti. Kui see sekund läks nässu, eks siis minevikus tegid midagi, mõtlesid midagi, mis ei olnud võib-olla nii, tore või hea sinu tuleviku mõttes või mis oli mõjutatud võib-olla mingitest mineviku asjadest, siis see ei ole õnnetus, see ei ole katastroof. Uus sekund tuleb ja uus algus ja uued võimalused on alati, igal hetkel. Ja kuna sa saad need teha, neid uusi valikuid, sa saad muuta oma reaalsust täiesti ringi. Iga sekund on valik ja iga sekund on uus reaalsus võimalik. Ja kogu selle asja mõte, mis ma tahtsin öelda, on see, et see valik on sinu käes. Sina saad valida, millist tulevikku sa endale tahad. Ja sina ka vastutad 100% sellest, millise tuleviku, millise reaalsuse sa lood. Sest meie reaalsus igal ühel on oma reaalsus ja see on paraku meie kahe kõrva vahel. Nii et... Iga sekund on uus ja sina valid selle. Kohtumiseni.